Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak. Waalaikumsalam. Saya Dokter Andri, Pak. Ya, Nanti kita lihat ya hasilnya ya. baik, Pak. Ini foto yang kapan nih, Pak? Itu sebulan yang 7 bulan yang lalu, Pak. Bulan yang lalu ya. Kita lihat ya, Pak. Boleh, Pak ya? Kita lihat ya. Boleh, Pak. Nah, pas habis foto terus di apa? Ngasih obat. Berobat ini alhamdulillah sembuh sampai sekarang sampai sekarang ya, Pak. Iya. Nah, ini 4 hari yang terlibat sudah mulai batuk-batuk lagi. Oh. Pengobatannya tuntas enggak saat itu? Enggak, cuma sekali di sini. Oh, pengobatan batuk biasa. Iya, batuk biasa. Terus sembuh. Terus sekarang kumat apa nih? Berapa hari kumat? 4 hari yang lalu. Udah diobatin belum? Oh, Tuh, lambat kan. Tuh, diobatin ya. ya. Nah, pas dulu kan ini kan habis ronsen nih, terus Iya. diobatin. Ya, Habis itu gimana? Sembuh, membaik. Nah, ini sekarang kumat ya. Ayo, bisa dulu ya sini ya. iya. Silahkan. Ya, duduk. Duran. Iya. Apa? Tarik nafasnya. Kalau jalan dari enggak? Sakit enggak? Hah? Sesak. Pas. Kalau kena udara dingin langsung apa nggak enak, bersin terus ya. Duduk lagi, Pak. Iya. Iya, jadi kalau pas mulai kumatnya nanti, kalau pas nutrisi apa udara dingin ya. Tolong dok disembuhin, mengingat mau ke pesantren. Mau pesantren. Iya. Waktu saya nantinya bisa lagi. Iya. Ya, nanti kita sembuhin ya, Pak. Yang nyembuhinnya Allah ya, Pak ya. Baik, baik, Pak. Insya Allah kita manusia ya bisa Iya. kasih bantu, tapi Allah yang nyembuhin ya, Pak. Yang akhirnya kena Menular. Iya. Tadi udah daftar belum? Gimana Pak? Udah daftar belum adanya? Udah. Udah. Kita kasih obat ya. Nanti kita kasih obat nih. Jadi kalau bisa asupan air dinginnya di stop dulu. Ya, Itu. ya kan? Di sekolah Karena nggak dia kontrol. cepet, apalagi ini kan lagi musim hujan nih, ada penghujan nih. Jadi nggak mau ya asupan air hangatnya perbanyakin. Terus telur rebus putihnya aja. Iya, iya. Ya kuningnya jangan dimakan ya. Biar buat paru-parunya biar bagus asupan proteinnya nih, Pak. Iya, iya. Karena paling aman itu buat tubuh protein di dalam paru-parunya. Terus Telur putih, telur matang itu, Pak. matang Iya. apa aja, mau telur bebek atau ayam atau bebas, yang penting telur putihnya aja ya direbus. Terus bikin serbat tuh asam kawak, tahu Pak? Ada. Iya. Tahu ya. Nanti obat dari kita kasih, terus serbat tetap karena itu kan mengandung vitamin C tuh, jadi kan bagus nih, aman ya buat lambung juga ya. Gulanya kasih. Tahu gulanya Pak? Gula Jawa Pak? Gula Jawa aja, gula merah ya. Serbat banyak asam gitu. Maaf. Gatel ya. Ini semalam enggak tidur. Di stop dulu ya pedas-pedasnya ya, biar sehat dulu ya. Mbak Siti, bila nanti kalau pas pondok jangan lupa jaga pola makannya ya. Jadi dia gampang kena alergi dingin nih, Pak, cepet ini. Jadi kalau bisa ya bapaknya apa ngingetin ya, adanya kan nanti kan mau jauh nih, jadi jaga diri. Insya Allah Kasih saran ya. dokter tuh dengar, hindari apa yang Ya, biar nanti
tidak cepat sakit. Ini Pak, botolnya dibawa lagi ya Pak ya? Iya. Ya ini disimpan. Jadi kenang-kenangan tuh bukan foto lain, foto Rosen juga di dua kenangan ya. Nah ini Pak, ini resepnya. Baik Pak.